Tsam no yuav tsaus ntuj lawm na. Hnub no kuj yog huab cua no kawg nkaus li lawm na, yuav txog 30 lawm tiag tiag ib tsoom saib sawv daws, kho siab kawg. Ntuj tu nag lawm na, tu nag tau muaj ob hnub no lawm. Saum no yog lub hli na, tsam no lub hli twb tawm li no lawm, kho siab kawg ib tsoom saib. Hli xiab lawm na. Tsam no yuav tsaus ntuj lawm, kuv thiaj muab thaij me ntsis no rau peb saib na. Peb cov me khoom tha ma xa, peb niam peb txiv yug peb nyob teb chaws toj siab, peb ua neej, peb lub me neej Hmoob ces peb noj li no xwb tiag lawm. Noj li no ces peb yeej tsis muaj mob li tiag. Cov niam no niam noj nqaij txhiab nqaij ci los noj khis mis xwb, tej tsiaj tej txhu lawv pub a has xwb ces thiaj muaj muaj mob ne. Ho peb cov laus no peb ua neej nyob peb teb chaws toj siab ces peb noj tej me nplooj hmab nplooj ntoo, me khoom tha ma xa no ces peb laus li no los peb yeej tsis muaj mob li lawm. Yog thiab ne. Tseem zoo li tej me cav tsheb qub qub nti xim tag tiam sis mas lub cav tseem nrov ntaug lees xwb lawm, tsis zoo li lawv xab maim nim no noj nqaij txhiab nqaij ci hauv taj laj hauv hab xwb. Tej tus hluas hluas los twb mus pw hoo maum twb muaj mob lawm, peb cov no laus no ces peb khwv khwv peb lub neej Hmoob tab sis peb noj li no xwb, peb laus li no peb tsis mus muaj mob, peb tsis tau mus pw ib zaug hoo maum. Yog muaj mob khaub thuas los peb mus yuav lub puav pas las peb noj xwb ces peb zoo lawm lauj. Peb yeej tsis muaj mob li, peb noj peb cov khoom tha ma xa no xwb es peb tsis tau khis mis li os. Muab tsaug tso, coj mus tub ua hmo, yuav mus tua ib co luam huab xeeb xyaw rau ces ntsw ces noj. Peb tsis noj piab vam li lawm thiab os, peb noj ntsev noj kua txob lawm xwb na. Peb chaw puag tod thiab muaj ntau. Nyob zoo na, cov kua ntsis, sawv daws na, kua ntsis thiab laj vaj. Kuv niam tab tom mus yuav cov no zoo no los ib lus 12 yuav cov laj vaj no tim taj laj coj los mus. Hmo no wb yuav muab cub los yog muab hlab na, yuav noj ua tshuaj cov no na. Noj cov no tsis muaj khis mis os, tsis xav noj nqaij os, dhuav nqaij ces noj cov no. Cov no wb yuav cub cov laj vaj thiab ntsis qos ntoo thiab. Nyuag raws los nyuag paj qos ntoo los, ntau yam yog nyuag kua ntsis los nyuag raws txhua tsav txhua yam. Zaub ceg txiab los cov no qab tuag, noj cov no ces zoo tshuaj. Noj ua tshuaj na, thiab wb thiaj mus yuav na. Cov no ib lus 12 phav diam. Cov no kim kawg os. Lawv tuaj puag Mus Mauj tuaj, lawv de puag tim teb chaws Mus Mauj thiab teb chaws Looj Hej toj siab tuaj thiaj muaj cov no. Cov no zoo, noj zoo rau yus lub cev dua yus noj cov zaub lawv cog zoo zoo tom tej. Cov zaub lawv rau rau khis mis os, cov no mas noj tha ma xa xwb. Tsis xav noj nqaij os, xav noj nqaij dhuav nqaij lawm yuav cov no los noj. Cov no tsis qab tshaj nqaij. Muab cub zoo zoo ces tuav ib co txiv laum huab xeeb no. Nco txog lub neej Hmoob nyob liaj nyob teb, de ntsis qos ntoo noj kaum tauj kaum nqeeb. Them peb mus teb tam npab xuaj peb noj cov no xwb, peb noj cov no thiaj tsis muaj mob. Tsob ntawm no yog kua ntsis os, tsob no kua ntsis os, tsob no ntsoj hob los yog na. Noj cov no thiaj tsis tau khis mis, thiaj tsis muaj mob. Tam sim no yuav tsaus ntuj lawm na. Yuav txhem los mus cub ua hmo na. Yuav noj li no xwb. Cub kom tag, noj tsis tas los tag kis ho ua tshais. Tag kis kuv muab cov pem taub yees pem cub kom tag es ntim hauv nab yas rau taub yees. Thaum twg yuav noj ces muab cub kom so so xwb, cov no thiaj tsis lwj. Noj cov no ces muaj zog muaj vitamin ces yus noj tha ma xa cov no siav thiaj ntev os. Noj noj nqaij siav tsis ntev lawm. Rau peb noj seb ho qab li cas na. Qab kawg os. Peb cov laus no peb ua neej peb noj cov no xwb peb tsis muaj mob li as. Cov ntsis qos ntoo no noj, peb laus li no peb yeej tsis muaj mob, zoo tshuaj ntau yam rau yus lub nrog cev na. Ua ib zaug hoo maum li, peb laus ua neej laus no peb noj tej khoom tha ma xa no xwb, tej khoom taj laj peb tsis lam noj li. Ib tsoom saib sawv daws nej nyob rau lub teb chaws vam meej xws li nyob rau teb chaws Amelikas los yog Fab Kis teb mus rau Australia teb ntawd, yog tias nej lub teb chaws nej seb puas muaj cov no na, yog tias tsis muaj no ces Yog tias kab mob dua no ces muaj txoj hmoo nej los teb chaws no na, peb mam li coj nej mus yuav thiab mam yuav los ua rau peb sawv daws noj na, zoo tshuaj na cov no na. Cov no lawv tseem muaj cim tshaj nqaij os. Kuv muaj ib co phooj ywg lawv nyob rau teb chaws Amelikas na, lawv kuj xav noj tej laj vaj tej ntsis qos ntoo no hlab ntsis kua txob na. Lawv hais tias noj nqaij noj ub noj no noj rhuav tag lawm, xav noj peb Hmoob cov ntsis qos ntoo thiab laj vaj uas cov khoom uas nyob rau hav zoov hav tsuag lawm xwb no na. Hais txog nqaij, hais txog zaub xwb ces lawv tsis xav noj li lawm, vim rau qhov tias lawv xav noj cov thab mab xaj li no xwb no na. Mas kuj zoo siab ntau, yog tias cov phooj ywg tau los no ces mam mus yuav li no los ua rau lawv noj ib zaug na, kom tsim nyog qhov kab mob dua lawv los rov qab los txog teb chaws Nplog no. Niam hlob Kub thiab tij laug Kub nkawd los lawv ua cov no xwb, xa ntsees los nkawd pais nrhiav tim tab laj los ua, ua cov no tau los txog lawv twb tsis noj nqaij, lawv noj cov no xwb. Nqhis cov laj vaj no thiab cov ntsis qos ntoo. Thib ib peb mus noj es lawv txawm xub kom txhob rau nqaij, lawv ua cov nqaij cov laj lawv tias kom txhob rau nyab Kub nkawd tias kom rau cov laj vaj thiab cov paj qos ntoo. Nqhis tshaj plaws, lawv nyob teb chaws Amelikas mas lawv nqhis tshaj plaws. Noj noj nqaij rhuav nqaij kiag. Tsaus ntuj lawm kuv mus taws fais tso na. Kuv twb txhais yuav tas. Muab tsaug tso, kuv coj mus rub ua hmo. Yuav coj mus tsaug na. Yuav mus tua ib co lus huab xeeb xyaw rau ces ntsw ces noj. Peb tsis noj piab vam li lawm thiab os, peb noj ntsev noj kua txob lawm xwb na. Peb yeej ib txwm caiv ntau yam lawm na, muaj muaj kab mob ces yuav tau caiv noj kom zoo na. Kuv tab tom tso dej na. Tso dej yuav muab tsaug, yuav muab tsaug kom huv txoj kev na, mam li noj. Rau qhov tsis paub hais tias xyov nws yuav lo nws av thiab khaub ntau npaum cas na, maj mam tsaug maj mam txhem huv huv mam noj na, thiaj zoo rau yus lub nrog cev. Nyob zoo na ib tsoom saib na, tam sim no kuv tab tom yuav muab phiab laj vaj no na, kuv yuav tsaug na, tsaug phiab laj vaj no ntag na. Tam sim no tab tom tsaug cov zaub no na. Tab tom tsaug zaub na, tsoom saib na. Pliag peb noj ua ke na. Cov no noj zoo tshuaj na, cov no na. Cov ntawm no yog nplooj laj vaj os, cov no na. Thov txim na, tsam no tsaus ntuj lawm, thaij muaj ntsis tsaus os. Tau ob hnub no yuav txog 30 lawm. Lub hli no los yog lub 10 hli ntuj thiab. Yog li ntawd, no no tag kev lawm yuav tau hnav tsho tuab tuab li no xwb na. Nyob rau peb Xias Khuam no huab cua no kawg li os ib tsoom saib os. Mas yog leej twg yuav tuaj rau peb lub xeev no mas yuav tau hnav ris tsho kom tuab na, nqa tsho loj na, thiaj tsis no na. Tsaus ntuj lawm thiab kuj tsis pom kev lawm ces cia thaij li no tso. Ib pliag no mus txog hauv qhov chaw pom kev no kuv mam li ho thaij me ntsis rov qab rau nej saib na. Tsaug kiag tau huv si li no lawm na. Pliag saum no ces yuav muab cub. Tsaug tau li no lawm na. Txiv qab kawg li. Tseem tos lub tsu no na. Pliag yuav muab cub rau no. Hauv no tseem tab tom cub cov nqaij ntses na. Tos cov nqaij ntses no siav ces mam li cub cov ntsis qos ntoo ntawd. rau peb sawv daws tau noj ua ke na. Tsam no tau kiag li no lawm na. Niam wb cub tau lub dau kua txob no na. Qab tas tas li. Puas qab? Qab tshaj plaws. Qab kiag kiag. Rau hluav xeeb, rau qij, rau ntsev, rau kua txob. Qab tshaj plaws. Qab kiag kiag na. Tsis rau li. Qab npaum li no na. No na, do tau na, do tau kiag li nej pom no na, kuv yuav noj me me rau nej saib na. Ces qab tiag tiag no na, tsis qos ntoo na, tshaj nqaij los. No loj vag, no loj vag na. Tais ntses cub thiab. Tais koj yog nqaij ntses cub. No, nqaij ntses. No ntxuag nqaij ntses no na. Qab kawg nkaus. Qab kawg kiag. Leej twg tsis tau noj mas txhob maj tu siab na.